Үтүө күнүнэн тиэргэн бири көрөөччүлэрэ бүгүн биһиги ыытааччы Астра Скрыбыкина уонна оператор Андрей Рукавишников буоламмыт минньигэс, эмтээх, өлгөм үүнүүлээх, отонноох сэппэрээктэри олордуунан дьарыктанар Полина Егоровна Полина Спиридоновна Егороваҕа ыалдьытты кэллибит. Үтүө күнүнэн. Дорооболорун. Дьэ, бу көрөөччүлэргэ бэйэн тускунан билиһиннэриэн буолаарай, хаһаҥынан бу отон сэппэрээктэрин олордуунан дьарыктанаҕыный? Мин бу даачаны 16 сыллаахха атыыласпытым. Манна урут Татаринцева Александра Михайловна диэн ботанический сад ветерана олорбута, киниттэн ылбытым. Онтон ылата бу аан бастаан биллэн турар бу даачабын хайдара мехирбин хайдар былааннаабытым. Ол курдук аан бастаан бу дьиэбэр чугаһыыр өттүбүн декоративнай өттө диэн ааттаабытым. Ол онно мин бу кытыытынан барытынан хатыҥнары, араас декоративнай яблонялары, араас атын эмиэ үһүөккилиир сэппэрээктэри олордубутум. Черемуханы, рябина кизильнигы, араас сэппэрээктэри. Онтон уонна оҕуруот аһынан дьарыктанан барбытым. Оҕуруот аһын дьарыктанаммын билигин оҕуруот аһын арааһын үүннэрэбин. Барыта үчүгэйдик үүнэр. Уонна бу аҕыйах сыллаахтан ылата отонноох сиппирээктэринэн дьарыктанабын. Отонноох сиппирээктэр киһи доруобуйатыгар олус туһалаахтар эбит. Биһиги наһаа аҕыйах отону иһиирэбиппит. Киһи холобур Европаҕа дьоннор фруктаны уонна отону хас биир сылга хеттон киилэн иһиир буоллахтарына биһи олох аҕыйаҕа иһиибит дии. Бэйэбит ону билэбит. Фруктабыт биһиэхэ наһаа ыарахан. Оттон бу маннык отонноох ону биһиги бэйэбит бу оҕороппутугар эбэтэр даачабытыгар эбэтэр бэйэбит уһаайбабытыгар тыа дьоно үүннэриэхпитин сөп эбит. Ол курдук эһиэхэ билиһиннэрэбин бу манна облепиханы. Бу облепиха диэн бу манна күнээйи баһаалысты көрүн. Кини олус өлгөм үүнүүнү биэрэр. Уонна көрөргө курдук бу олус бөдөҥ отонноох. Отонноро бу маннык ылан көрдөххө биир ыалай түөрт, биир балтараа сантиметр уһуннаахтар уонна бу маннык төгүрүк аппараҕас буолаллар. Амтанын баһаалыста астыра амсайан көр эрэ. Дьэрэ амсайан көрүөххэ. Кыдьы бөдөҥ уп-улахан примерно балтараа сантиметр диэн. Бу бу үүнээйи бу үүнээйи кэпсиэхпин. Бу үүнээйи олордуутугар олус судургу үүнээйи. Бу манна Кумах кутуллубута аллараа өттүгэр бүүс бүтүннүтэ кумах, кырылас өрүс кумаҕа. Ол өрүс кумаҕар мин ол буолабыттан таһаммын аҕыйах почваны аҕалбытым уонна ол почваҕа бу үүнээйилэрбин олордуталаабытым. Облепиха бэйэтэ биологиятынан икки дьиэлээх эбэтэр двудомнай эбэтэр икки дьиэлээх үүнээйилэргэ киирсэр сөп. Ол курдук киниэхэ ол үүнэн турааччы улахан үүнээйити мужской үүнээйи. Кини суолтата диэн опыление. Кини опыляйдыыр. Саас сибэккилиир уонна пыльца үөскүүр. Ол пыльцата бу үүнээйилэри барыларын опыляйдыыр. Мин кинини убаастаан Султан Сулейман диэн ааттаабытым. Өссө диэ. Онтон бу гарем. Гарем да. Бу женскай үүнээйилэр сеп. Кинилэр кинилэргэ сибэккилэригэр только били пестик соҕооччу эрэ баар, онтуларыттан кинилэр бу пыльца пыльца көмөтүнэн маннык отон биэрэллэр. Отонун отонун кини бу маннык көрүҥэрэ бу быйылгы үүнүүтэ үүммүт прираһа диэн ааттанар. Бу прираска эһиил бүс бүтүн эмэ отон үөскүүр, онтон үөһэтигэр эмэ хаҥа прирас үөскүүр буоллаҕа дии. Бу прираспытын ол иһин буллана наһаа үчүгэйдик харыстыыбыт уонна хайын устата кинини аһатаммыт бу прираһын улаатыннара хаттыыбыт. Төһөннөн бу прираһа элбэх, үчүгэй өлгөм даҕаны эһиил урожайбыт оннук элбэх буолар. Ол онуттан эттим буолбат бу манна олордорго наһаа боростой диэн гурууна туох даҕаны киһи ханнык баарар олордуохха сөп. Онто олордуукун кэннэ төһөнөн ас биэрэри хаһаҥыттан маннык аһын биэрэн хаҕалыырый? Аха, сөп. Бу үүнээйини мин 13 сыллааҕыта в общем туохтан ылбытым. Сибииргэ биһиэхэ Институт садоводства Сибири имени Лисавенко диэн бар. Ол ол институт Бакчар диэн дэриэбинэҕэ районный район киинигэр Томскай уобаласка филиаллаах. Ол филиалтан мин суруттаран ылбытым. Бу Чуйскай диэн сорт. Хакастан ылын Мин Хакастан суруттаран ылбытым. Бу Чуйскай диэн сорт кини буоллаҕына уратыта диэн бу билииминэн төһөбөр тутабын ди иҥнэтэ суох. Дьиҥнээх дьиикэйэ облепиха бу маннык туппаккын бүс бүтүннүү иҥнэ маннык уһун иҥнэлэх. Сөп? Уонна быкайкан баҕайычаан. Сөп? Уонна буону үрдүк баҕайы. Оттон Чуйскайы буоллаана бу специально маннык индивидуальнай садовай участоктарга анааннар селекциялаабыттар. Ол иһин кини бу намыһах хомуйарга чэпчэки намыһах буолан уонна отоно бөдөҥ уонна буллаана бу иҥнэтэ суох. Билиҥҥи билиҥҥи суортар бары кэриэт иҥнэлэрэ суохтар. Ону Олордубуккун кэннэ олордубутум кэннэ где-то миэхэ төрдүс сылыгар ас биэрбитэ. Ол аата түөрт сылы быһа көрө истэ дьахтахпыт. Мин түөрт сылы быһа көрбөтөм, истибэтэҕим сөп. Онтон алхаска төрдүс сылбар көрбүтүм астаах этэ. Ону көрөммүн уу кутан кинини аһатан барбытым. Онтон ылата дьэ бу ас биэрэр. Сылтан сыл аайы аһылыга элбээн иһэр. Билигин холобур добуочча элбэҕи ылыыһыбын быһылаах. Дьиэ Ону эһиэхэ билигин аха. Онно билигин эһиэхэ көрдөрүөм хайдах күһүн отонноох эппэрээктэри аһатары, удобряйдыыры. Ол курдук бу биэдэрэҕэ мин бу перегной ыллым дии. Бу перегнойга буоллаҕына боростой күл куттум. Почти сиэрэй буолар дылы кутуохтаахпын һэп. Уонна бу маннык куттум, буккуйан кэбистим. Уонна бу манна бу маннык садовой маҕаһыынтан гумат калий атыылаһабын сөп. Бу эмиэ сыаната чэпчэки. Бу маны ой кинини кутабын. Ой айдьанан Барытын кутаҕын да? Барытын кутабын. Ай, айдьаммат дии. Ажатан биэрэмин да? Ажатан биэрэ, баһаалыста. Итини кутан бараммын буккуйабын. Уонна буккуйан баран аллараа өттүгэр просто бу туоҕанан маннык ыһан кэбиһэн маннык итини ити ити тугунан гумааппын кытары. Оччоҕуна уонна халыччы олох үчүгэйдик бу үүнээйи бүтүннүүтэ тотор гына кутабын. Сөп. Биллэн бу дьиҥинэн отонноох эппэрээктэр барыларын күһүн көрүүтэ диэн кинилэргэ уу кутуу уонна удобрение. Ол барыта тоҕо буоларый диэ, тоҕо диэтэххэ кинилэргэ бу күһүн туох плодовай плодовай почка диэн ааттанар. Ол аата били эһиил отон тахсар үнүгэстэрэ сөп. Олор үүннүннэр, улааттыннар, элбээтиннэр диэммин бу маннык удобрение кутабын. Маны дэлэччи кутуохха сөп, потому что бу таһынан ыламмыт маннык просто кутан кэбиһэбит. Маннык. Уонна манна холобур бу хомуйан-хомуйан бараммын маны уу кутан кэбиһэбин. Туох да боростой. Аха. Итинник удобрениены барытыгар кутуохха сөп. Бары отонноох сэппэрээктэргэ. Ол аата бары отонноох сэппэрээктэргэ бассар. Аха, барыта бассар. Оттон облепиха туһунан өссө биир эттэххэ бу саҥа сорт облепиха. Бу кини аата Августина диэн. Бу эмиэ чуйс ити сорттун аатын эппэтим де Чуйская диэн сорт аттанар сеп. Оттон бу бала Августина диэн. Итиннэ Эссель диэн эмиэ бар. О кинилэр булана отонноро өссө улахан буолуохтаах. Почти 2 сантиметр буола сыһар отонноро. Бу маннык. Бу билигин кырачаастар диye. Онно төһөнөн ситэллэрэ буолуо? Кинилэр уже үһүс сылларыгар ас биэриэхтэрэ дии саныыбын. Мин кинилэри көрөбүн да билин уу кутабын. Бу манна миэхэ моонньоҕон үүнэр. Бу хаптааҕас. Моонньоҕон Моонньоҕон манна миэхэ аахпытым хэттэ суот баар эбит. Араас интэриэһинэй суоттар. Онтон билигин биһиги быйыл хаҕалаатым бөдөҥ астаах малинаны олордоммун ол малинаны эһиэхэ билигин көрдөрөөрү гынабын. Хайдах олордору да? Хайдах олордору. Ол онно баһаалыс билиһиннэриэм ханнык суортары үүннэрэрбин. Бу суортар дьиҥинэн малинаҕа элбэхтэр эбит. Бу дьэрмиэнэ малинам. Чара көрүөххэйин. Малина буоллаҕына икки араас малиналарга арахсар эбит. Кини буоллаҕына сайыҥҥы малина уонна ремонтантнай малина диэн сөп. Бу миэннэрэ сайыҥҥы малина суортара. Бу эрээккэ миэхэ үс сорт малинаны үүннэрэн турабын. Ити сыыһа, конечно, Ол гынан баран рассадкалыам бу танцплощадканы хуоккуну, мұны итини олордуом барыта малинник буолуохтаах манна. Бу бу сорт буоллаҕына бу ким диэн акварель диэн сорт. Бу акварель буоллаҕына селекцията ол Лисавенко аатынан институт селекцията. Улахан дии да. Бу маннык. Баһаалыста амсайра бу маны мин уже хиэбитим. Дьара. Тинниги уже хиэбитим иди. Акварель. Бу маны мин Минньигэс бэрт бөдөҥ. былырыын Алтайга бара сылдьан аҕалбытым. Алтайтан аҕалбытым бу маны. Бу маннык малина. Бу сиһиппэтэх. Онтон бу буоллаҕына дьиҥнэн бу маны биһиги түө туга эрэ үүннэриэхтээхпит ити уктарын барытын быйыл кырыйталыам эҥинниэм. Сөп. Ол курдук көрөбүн истэн бу бу уктарга анахайын кини ас биэриэхтээх. Уктарга, бу улааппыт уктарга уонна ааты барыта кырыллар. Онтон өссө манна икки сорт бар диэтим ди атын сорттар. Олор буоллана быһытааччы буоллана Гордость России диэн бу сорт. Бу маны кимтэн ылбыппыт? Ой, Гордость России бу биир ягодкаламмыт. Ты бу ботун өссө улахан дии. Бу Гордость России диэнэ. Бу кини Москваҕа Виктор Валерьевич Кичина диэн профессор олорбут эбит. О кини оҥорбут сортара. Бу Гордость России уонна Краса России диэн бу турар. Краса России бу гордостааҕар арыйда. Эмиэ хаманнык же отонноох буолуохтаах уонна амтана оннук же минньиэс буол ордук минньиэс дииллэр бу красаны. Онтон билигин бу манна мин эһиэхэ хайдах малинаны олордору көрдөрүөм, ол онно миэхэ барыта бэлэмнэнэн Манна биһиэхэ ыйытыылар киирбиттэр һэ. Дорооболорун сиэмэтиттэн үүнэр дуо атыылаабат дуо диэбиттэр облепиханы. Облепиханы аҕыйах штука баар. Аҕыйах эрэ штука. Онно облепиха курдук оттоох кустарник аатын өссө этиэххит дуо баһаалыста. Отоннох? Оттоох диэбит. Ой, билбэтим ону. Отонноох диэбитэ болоччоҕуна. Аа, баар отонноох. Чэ, эйиэхэ мужской уонна женскай диэн араараҕын дии. Ону... Бу аны мин сиэн көрүөм билим. Те сиэн көр. Улахан дии. Наһаа улахан. Ол гынан баран акварельга тиийбэт эбит. Акварель амтана маннык дии. Аха. Дорооболорун сиэмэтиттэн үүнэр дуо атыылаабат дуо диэбиттэр. Тугу? Облепиханы. Облепиха сиэмэннэн үүннэҕинэ үксүгэр мужской эрэ үүнээйи тахсан хаалар. Ол иһин сиэмэннэн атыыламмыт таһаарыллыбыт олох атыылаабаппын. Ол сыыһа. Чэ бу билигин биһиги облепиха олордорго бэлэмнэнэбит, хоторунан реклама буолуоҕа. Онуттан ыйытыыларгытын WhatsApp-ка суруйан иһин, бу облепиханы өссө биирдэ суордун этэрэ. Облепиха тимин үүннэрэ суордум Чуйскай. Оттон тибыкайкан хаҥа үүннэрэ суордум Августина уонна Эссель. Крупноплоднайдар олор. Аха, сөп. Билигин малина туһун кэпсиим. Аха. Аха, дьэ билигин хоторунан рекламаҕа тохтуохпут, көрүөххэйин бу маны бэлэмниибит, бу бэлэмнээбит эрдэ. Бу манна малинаҕа мин дьаам оҥоробун сөп. Дьэ бу билигин биһиги малинаны Полина Спиридоновна хайдах олордорун көрдөрүөҕэ, эрдэттэн бу ханна олордорун сирин миэстэтин бэлэмнээбит. Дьэ маны саҕаланытыттан кэпсиигин да, Полина Спиридоновна? Мин бу методы Ютубка көрбүтүм сөп. Ол гынан баран уонна араас баҕайы методикалар бааллар. Ол гынан баран бу методиканы интэриэһиргээбитим. Тоҕо диэтэххэ чахчы кини айылҕаҕа хайдах малина сиргэ олороругар наһаа чугаһыыр диэммин Һэргээбитим онно оннук олордо сылдьабын. Бу манна түгэҕэр мин бу маннык көрөргү курдук эмэх мастары мунньабын сөп. Тоҕо диэтэххэ айылҕаҕа малина ити бурдук бааһыналарын эн кытыытыгар маһас тардахтарына ол онно ордук үчүгэйдик үүнэрди. Онно ол иһин бу маннык мастар сытыйбыттара киниэхэ аһылык буолар эбит сөп. Ол иһин бу манна бу эмэх мастары куттум, һылгы сааҕын куттум. Ол үрдүгэр мин бу бэйэм буорбун кутабын. Сөп. Буорун туох даҕаны Буорун миэнэ кумахтаах. Кумахтаах. Хортуоппу үүммүт буора, онон добуоччу иһин үчүгэй. Аны туран бу манна мин эбиилик бу маны кутабын. Бу компост. Сыыс от сыыс от баар, ол, ол сыыс от буллаҕына буккуллубут буора. Сыыс от сыыс от өр кэмҥэ сыттаҕына маннык буор буолан хаалар. Хэп, ону бу маннык туох гыныахха Онтон перегной. Тоҕо диэтэххэ, малина наһаа прожорливай дииллэр нуччалар. Наһаа аска наадыйар үүнээйи. Туохха. Бу ханнык баҕар малина суордун? Ханнык баарар малина суордун. Мин ити ол акварели бу маннык үүннэрбитим. Онтукайым ити үчүгэйдик добуоччу үчүгэйдик үүнэн турар дии. Оны бу буккун бартын хайан араҕында? Бу маны буору бартын буккуя, буккуйан кэбиһэбит. Өссө мин олордорбор бу үүнээйибин бу олордорбор таманнык бу кайкан дьаама оҕото хастыбыт. Туохпут буоллаҕына манна кыракый маннык туох Ата бу малинан оҥоробут, онтон бу уурабыт шебайтык. Малинан отростогын хантан ылаҕыный? Малинам буоллаҕына бу туох Краса России. Бу мен хурутан ылыллыбыт отросток. Чэ манна буоллаҕына мин бу үгүс маннык араас силиһи үүнэригэр атын туохтары кытары охсуһарыгар аналлаах аналлаах маннык туохтары атыылыыллар садовай маҕаһыыннарга олору туттабын. Хаамай үчүгэй бу грибковай ыарыылары утары триходерма диэн бар. Триходерма, триходерма икки арааһа бар. Вериди уонна харсианум диэн. Любой триходерма барар. Ону холобур триходерматтан биһиги ламмыт. Мы кайкааны маннык бу. Ыһан биэрэбит. Мантыбыт ыһабыт. Чуут-чуут эрэ. Чуут-чуут ыһабын. Онтон бу корневин ыһабын. Бу корневин буоллана туох фитогормон. Сөп. Кини буоллаана добуочча иһин маннык маҕан курдук ыһыллыан сөп. Эбэтэр буолна ити иккиэн бииргэ бу маннык эмиэ туох баар бу маны иккиэннэрин куттум дьэ ол иһин итини куппаппын. Сөп. Улаата бу маны көрдөрөххайнара бу два в одном диэбит курдук да? Два в одном диэбит курдук. Аа, сөп. Очоҕуна ити фитодермаҕа кытта Ити триходерма уонна ити ким эмиэ барыта итиннэ киирэр. Киирэ сылдьар манныгы ылан Бу маннык. Основа корней диэн. Төһөннөн эн киниэхэ элбэх маннык биологическай араас тугу биэрэҕин? Малина оннук хоччу шоһонон үчүгэй байтык үүнэр эбит. Маны маннык гынан бараммыт өссө манна уу бэлэмнээбитим. Дэлэ оҕустук кута эһэбит. Маны ми кутуохпутун сөп. Эти солордон бүтэн ман кутуохпут. Элбэх уу кутуллар эбит. Элбэх кибедere көрейін кутуохха сөп. Уонна бу маннык кытыытыгар маннык туох оҥоробут. Бордюр оҥоробут, уута барбатын кэлбэтин диэн. Кэлбэтин диэн бу кытыытын күрүөлээтибит буорунан. Үрдүнэн онно буор куттубут уурдутугар. Бу маннык олордон кэбиһэбит. Бу чубарыс түргэн баайтык олоттубут. Онтон өссө манна мульча диэни кутуохпутун сөп холобур. Бу эргэ от. Бу холобур эргэ от ди. Бу эргэ от. Эргэ от бу бу малина хим биир атын дойду үүнээйитэ буоллаҕа дии. Кини силиһэ тоҥмотугар наадалаах. Сөп? Силиһэ тоҥон хаалыан сөп. Ол иһин маннык мульчалаан кэбистибит, тэпсэн, тэпсэн кээһэбит. И все. Ити барыта бэлэмнэммит буорунан олус түргэн маайтык олордуллар. Бу Онно сөрдүнэн укуттубута. Наха, ууну секутан биэриэххэ. Оччоҕуна ити мульчаабыт киниэхэ киирэн, киирэн өссө сиргэ хаптаччы барар. Сөп. Вот малинаны мин итинник олордобун, оттон ити хаамай хөптөөх диэн этэр кыам уоҕар эрээри, ото ити мин уоппутум. Аха, инник олордоҥун оттон ас биэрэн, билигин даҕаны биэрэр буоллаҕа дии. Ото билигин буоллаҕына биһиги саҥа культураны көрүөхпүт. Ол культура аата американскай сугун диэн аттанар. Манан бардыбыт эрэ. Аха, чара барыккайнара. Малинан элбэх ас биэрэр баһылаахта ти бөдөҥү. Ити мин пока бастакы ылын эрэ олордобуна. Онон өссө аһылыгын өссө үчүгэйдик көрө иликпин. Ол гынан ман биэриэ диэн. Ити олордуутун оттон Ютубтан көрдүм диэн. Аха, Ютубтан. Интернет ситимиттэн. Дьэ бу биһиги билигин аны сугун олордуутун көрүөхпүт. Бу буоллаҕына американскай сугун диэн туох культура эһигин бунан аҕалар чаҕылбатах чөбөөнөн аҕалым. Бу манна мин дьааһык бэлэмниибин сөп. Сугун айылҕаҕа буоллаҕына ити бадарааннарга үүнэрди. Ол бадарааннарга киниэхэ аһыы почва. Почва pH диэн характеристикалаах ди. Ол аата кислотность почва почва гиэнэ. Бу киниэнэ буоллаҕына кислотнаһа 4,3-5 дылы буолуохтаах почвата. Сөп. Биһиги бу дьааһык иһигэр ол оннук почваны оҥоруохтаахпыт. Уонна тас өттүттэн бу нейтральный биһиги буолар нейтральный буоллаа ди. Алтаҥаар, хеттаҥаарга дылы кислотностаах буолуон сөп. Бу почва хайдах да манна дьайбатын курдук бу маннык кытаанах туох оҥоробут? Дьааһык. Кыраныысса. Бу мантыбытыгар аллараа өттүгэр битимин кирпиччэ туохтан укпутум? Тобохторун. Тобохторун уонна кумахтаан кээспитим. Онтукайым Туох диэн дренаж диэн ааттанар. Онтон бу буоллаҕына манна бу маннык боростой тугу түһэрэбит бу? Бу бэс аннын буора. Сөп. Бэс аннын буора диэн ааттанар. Бу маны бу дэлэччи куттубут. Ити мин биир куулга аҕалбыппын. Бу кини буоллаҕына бу мантыҥ наһаа сыаналаах. Маны буоллаҕына биһиги хомуйарбар наһаа хэрэнэн хомуйабын. Биир мастан барытын ылбаппын, хас да мастан эргийэ сылдьан ылабын. Сөп, бу туох буолар. Онтон буоллаҕына бу турар буор, бу мин былырыын бэлэмнээбит буорум. Былырыын манна голубика үүнэ сылдьыбыта, кыстаабыта. Ол гынан баран мин сыыһалардан кээспит этим, наһаа намыһахтык. Ол иһин бу хостоон ылбытым. Онтон бу туоҕум бу куттум. Бу былырыыҥҥы буорбун манна кутабын. Маны барытын кутан кээйиэхтээхпин. Сколько осталось? Буорбутун кутан бараммыт салгыы тугу кутабытый? Буорбутун кутан баран салгыы биһиги удобрение кутабыт. Ол удобрениебыт биһиэхэ опять же ол кислотнаспытын үрдэтэр. Голубикаҕа удобрениелара бу манныктар. Көрүн эрэ, баһаалыста. Бу Сера. сера. Гранулированная сера. Гранулированная сера диэн араҕас өннөөх. Эбэтэр бу маагынийда уонна сералаах. Сөп. Эбэтэр буоллаана бу боростой рододендроннарга аналлаах кислый кислый өбүлүүр үүнээйилэргэ аналлаах эмиэ удобрение атыыласпытым. Бу маны бу кими Сераны манна кутабыт чэ. Биир ытыс курдугу где-то так. Бу куттубут ти. Гранулированная сера. Бу кини боллана аллараа өттүттэн уу таҕыстаҕына уу таҕыстаҕына били нейтральный реакциялаах буолан бу үүнээйбитэ дьайбатын диэн ол оннук курдук кутабыт. Мантыка дьүгүнэн бартын хитэри кутуохтаахпыт сеп. Барыта барыахтаах. Оттон чэ бу буорбутун, серабытын куттубут ол кэнниттэн хайналлахтааҕый? Бу кэнниттэн өссө биир ол куултан маны маннык кытып кутар кыаҕым. Ол ити куулу хайыгын да? Бу куултан өссө биһиги биир биир куул өссө бу маннык тугу апаада эмиэ кутабыт. Манна. Бу апаат куттубут дии. Хөп. Хөп, дьэ итинэн итинэн хөп буол. Бу куттубут сөп. Бу эмиэ апаат. Та манна бу олордор сирбитин бэлэмниибит. Ол онно буоллаҕына бу сылдьар. Бу буоллаҕына специальный грунт. Голубика киэнэ манна чуп. Маны кутабыт. Үүнээйибитин онно хааллараа сөп. Чэ буолун бу голубика гиэнэ. Онтон бу буоллаҕына кислый торф диэн ааттанар сөп. Бу эмиэ маҕаһыыҥҥа атыыланар. Ону манна эмиэ кутабыт. Сөп. Бу маны кыратык Ой, Бу немножко маны маны буккуйа түһэбит. Буккуйан биэрэбит. Ол кэнниттэн уу кутабыт Бүтэн баран кутуохпут, хаамай бүтэһигэ. Уонна бу манна бэлэм ити үүнээйибитин уга эһэбит холобур. Бу манна мин патриот диэн сугун олордо сылдьабын. Патриоппунан наһаалларан кэбис. Чэ буоллун. Патриот ханта буккыный? Патриоту мин туохтан так поезд фирма интернет маҕаһыыныттан ылбытым. Патриот буоларын турар көрүҥ, баһаалыста. А, бу патриот. Хаман мирже патриот итинне олордон кэбиһэбит. Итинне ити ыксааммын саженеспин аҕалбатахпын бырастыгын. Бу сылдьар кини патриот. Бу буоллаана сугуннар вообще үс араас арахсаллар эбит сеп. Бу американский хугуннар. Кинилэр үрдүк уҥуохтаах, орто уҥуохтаах, намыһах уҥуохтаах диэн сеп. Бу манна үүнэн турар орто уҥуохтаах. Чиппева диэн сорт. Чиппела. Чиппева диэн сорт. Кини икки сылын үүнэн турар бу сорт. Кыстыыр биһиэхэ наһаа үчүгэйдик. Ото патриоту бу быйыл ыллым, бу патриот үрдүк. Сөп. Онтон итиннэ буоллаана мин намыһах сорду үүннэриэхтээхпин. Боробаҕа. Боруобаҕа. Сорт испытание барар буллаа ди. Онтукайым Норд Блю диэн ааттаах. Эй, сөп. Аха. Уонна итинэн чэ хугуммут бүттэ. Икки сылынан сугун хайда үүммүтүн Билэ көрө кэлээрин. Өссө бу үүнээйи туһунан этиэхпин сөп кыратык. Кып кыратык. Бу үүнээйи ирга диэн ааттанар. Бу манна колосистая диэн ирга. Бу кини атырдьах ыйыгар наһаа минньигэс күөх өҥнөөх төп-төкүнүк сугун курдук минньигэс баҕайы отону биэрэр. Бу наһаа үчүгэйди бу аллараа өттүгэр отон биэрбитэ миэхэ ол гынан бу мантыларыгар биэрбэтэҕэ. Тоҕо диэтэххэ бу үүнээйи кыратык үлүйэр. Хаар анныгар үрдүөр хаалбыт үлүйэн хаалар. Ол иһин билигин маны маннык эмиэ малина курдук кытыытыгар маннык маннык төҥкөтөн бараммын хаарынан табыахпын баҕарабын. Тэрэ күндү көрөөччүлэр бу биэриини ким көтүппүт киһэ 9 чаас кэҥин көрөөрүн кэнники эмиэ көстүөҕэ. Онуттан көрсүөххэ диэри.